ma salvestan nüüd , et jaa , sorry , ühesõnaga see , kes nüüd vaatama hakkab , siis esimesed 5 minutit läks mööda , aga et järelevaatamine tuleb siis eetrisse alates 6. detsembrist ja iga päev ma lisan ühe episoodi või siis ühe asja , ühe webinari külalise nii-öelda järelevaatamisse nii podcast'i keskkondadesse kui Facebooki Aus on mees talle videona ja Youtube'i Kris Kala kanalisse . Et siis sealt saate kätte need . Ja mis veel kõige tähtsam asi loomulikult raamat, miks me seda sarja üldse webinari sarja teeme on puhtalt selle raamatu pärast loomulikult aga sulle väärtust luua ja sulle häid mõtteid anda ja sulle tutvustada uusi inimesi kes Eestis tegutsevad aga ka raamatu eesmärgil sest et see on midagi äärmiselt ägedat kolossaalset võimsat ja kihvti et raamat kontaktis endaga on nüüd kohe trükki minemas või juba peaaegu põhimõtteliselt isegi on ja ta ilmub selle aasta jõuludel ja kui sa soovid endale saada mõnusat jõulukingitust või siis kellegi teisele teha kingitust, mis võiks inimese elu kuidagi muuta, aidata liikuda läbi erinevate valdkondade, erinevate küsimuste selleni, kuidas jõuda päriselt kontakti endaga natuke paremini või sügavamasse kontakti endaga, siis see raamat just nendele küsimustele vastabki ja täna on see hind 13,15 eurot ja ma pean ütlema, et kaasa saab ka minu pühenduse, kui sul midagi loeb, siis lisaväärtus on väike selle ajal nagu on ja tõepoolest, kui ma seda raamatut ise nii-öelda siis korduvalt sisu mõttes olen üle vaadanud ja lugenud, siis ma näen, kui palju tegelikult on seal häid mõtteid ühe lehekülje kohta reaalselt väga, noh, ma julgen arvata, et kõik on hea mõtted, aga seal on tõesti väga palju häid mõtteid korraga ühest raamatust ja ta on tõepoolest vägagi üsnagi praktiline tööriist, kuidas enda elu mingis määras, mingis mahus ja mingis valdkonnas nagu paremuse poole muuta. Ja sellega on see jutt meil tehtud million.ee leiad siis selle üles million siis nagu ingliskeeles million.ee million eve võib selle kui te viitsib see trükkida ka siia chatis sa näed kohe ära mis link see on ka et ja lähme siis sissejuhatuse juurde väike sissejuhatus Nataljast ja siis juba saab Natalja sõna ka et oleks võimalus siis hakata juttu rääkima tund aega umbes vestleme Ma olen 7 minutit raisand juba, aga ütleme tunnik umbes vestame kahekesti ja siis tulevad sinu küsimused, kus on küsimusi tekib. Natalja on samm edasi erapraksis asutaja ja holistiline karjäärinõustaja ning oma elu looja. Natalja on käinud sügavat enesearengu teed üle 10 aasta ning selle aja jooksul läbinud elus nii valuseid kukkumisi kui taipumisi siis enda ja elu olemuse kohta. Natalja kutsumiseks on viie inimestine usku, et unistuste tööelu on võimalik endale luua ja ta saab kõige paremini teha läbi sügava kontakti iseendaga. Lisaks on Natalja läbinud Career Coachingu programmi Fonteses, Executive Coachingu Estonian Business Schoolis, Holistilise psühhoterapia Holistilis instituudis, organisatsiooni käitumisõppe Tallinna ülikoolis ja samuti ka rahvusvahelise ärijuhtimise Estonian Business Schoolis. Ja tänase webinaril räägime siis sügavusest ja julgusest enda sisse vaadata, ja enda tumenda poolte tunnistamisest, emotsioonides kui tööriistast siis enda sügavust avastamiseks, otsuste tegemisest, sisetundest lähtuvalt, mitte mõistusest, oma keha kuulemisest, vastutuse võtmisest peegelpildi ees, mida näeme ja tajume, ehk siis peegeldus seadus või maailm sinu peegel. Nii et tere tulemast webinari, Natalja. Jaa, tere Kris ja tere kõikidele kuulajatele, et Mul on väga hea meel, et sa niimoodi oma sisetunde ajal selle ettepaneku mulle tegid, et loodan, et saan siin läbi oma kogemuse ja läbi oma mõtete ja tunnete jagada täna kuulajatega midagi, mis kuidagi moodi neid edasi aitab, nii-öelda, et olla paremas kontakti siseendaga. Ma arvan, et sa saad suurepärast hakkama ja ma annan ennast parima, et siin täna siin toetada ja oma mõtte kaasa anda. Aga paneme rullima siis, hakkame pihta. Meil on siin, kui sa oled meie eelnev webinari kuulanud juba, siis siimselt teab, milline see struktuur umbes on ja võibolla sa oled läbi hammustanud selle ka, kuidas ma olen üles ehitanud selle. Meil on tegelikult 5 küsimust, mida ma küsin kõigilt ja siis 5 või 6 küsimust nii-öelda saltuvalt siis nendest inimestest ja nende enda välja valitud teemadest, mis siis igakord on erinev natukene. Aga Esimesena siis klassikaline küsimus, mis kõigile kõlab, on see, et Natalja, mis sa arvad, mida võiks tähendada üldse siis enda kontaktis olemine või siis endaga paremas kontaktis olemine, mis asi on kehv kontaktis olemine, äkki võibolla siin näitene tuua ja kuidas sina seda mõistad ja millest see peamiselt väljendub? Et see kontaktis endaga olemine, nii nagu me sinuga enne ka natuke arutasime, et see on selline hästi tunnetuslik protsess. Aga kui nüüd proovida seda nagu sõnadega väljendada, et mis see minu kogemus on,
Et mina nagu kõigepealt esimesed mõtted, mis mul on nagu tulnud, on see, et tegelikult kui sa oled endaga kontaktis, siis sul on tähelepanu hästi palju enda sisse, mitte nii palju endast välja poole. Et enne seda, kui ma üldse hakkasin enesearengu teel käima, siis see tähelepanu oli igal pool hästi, hästi palju mujal, aga üldse mitte enda juures. See ei saanud aru, mis sinu enda sees toimub. Et ja selleks, et kontaktis endaga olla, on tähtis just see, teadlikkus ja teadlikkus minu jaoks tähendabki seda, et sa tegelikult suudad oma mõtete ja tunnete ja mingi reaktsioonide juures astuda korra nagu nii-öelda endast välja kõrvale ja jälgida ennast nii-öelda kõrvalt, et mis asi see on, mida ma praegu kogen. Ja vaata, kui sa niimoodi hakkad nii-öelda praktiseerima, igapäeva elus, et siis tegelikult see väline maailm enam nii palju sulle huvi ei paku, et kes mida teeb või kes midagi ütles, et see on võibolla üks indikaator, et kui mida rohkem sa oled kontakti sise endaga, seda vähem sul pakub see huvi, et mida need teised teevad või miks nad teevad ja kõik need arvustused ja siis sa nagu oled pigem analüüsid oma sise maailma, oma sise kosmost, et see on selline ja ma ütleks, et see kontaktis endaga on hästi põhjatu protsess, et see ei ole midagi sellist, mida sa ükselt saavutad ja siis oledki kontaktis endaga, vaid seal on nii palju sügavaid kihte, et kui sul ükselt tundub, et sa oled juba kuhugi maani jõudnud ja nüüd sa tead, kuidas asjad käivad ja sa tead, sa tunned ennast päris hästi, siis avanevad sulle mingid uued sügavad kihid. Ja ma usun, et see on selline ongi eluaegne protsess, et sa oled kontaktis endaga ja sa kogu aeg avastad enda juures midagi uut ja tulevad mingid taipamised, et miks sa just niimoodi mõtled või tunned või käitud teatud olukordades. Et, ja samas minu käest on mõnikord mõned lähedased küsinud, et miks sa seda teed. Et palju lihtsam on tegelikult ju elada nii, et sellised reageerid välistele olukordadele ja ei analüüsi liikselt seda, mis sinu enda sees toimub, aga mina väidan, et nüüd cirka 10 aastat seda teed käia, siis isegi natukene rohkem, et see sügav kontakt ise endaga aitab sul luua just sellist elu, nagu sa tahad ja tegelikult ta ei ole see nagu klassikaline õnne, et sa oled kogu aeg nagu õnnelik ja kuskil eufoorias, aga see sügav kontakt endaga toob sellist nagu rahu sinu enda sisse, et sa kulged nagu selles rahus läbi elu ja mingite olukordade, mis võibolla on mingitel hetkedel keskmiselt nagu keerulisemad. Vaata, siin on mitu külge, mis sa praegu välja tõid minu mõelest, et esimene, mis me tegelikult puudutasime ka paar päeva tagasi palja porgandiga rääkides, siis jõudsime ka samamoodi selleni lõpuks selle esimese tunni jooksul, et see enda kontakti jõudmine või päriselt selle kontakti saavutamine ei olegi midagi sellist, et sa nüüd selle saavutad ja nüüd see nagu paigal püsiv ja jääv. Et see pidevalt muutub, see võibolla läheb mingi aeg kehvemaks, läheb võibolla paremaks, ta võibolla täieneb, eks ole, aga ta ei ole nagu see mõttes statsionaarne või pigem ta on kogu aeg liikuvas faasis ja huvitav on ka see, et sa enda kontaktis oled, kas siis rohkemal või vähemal määral, mulle praegu tundub kohati, ma võin eksida, see võib mind parandada, kui sinu arusaam on teine, aga mulle tundub, et see on midagi selliselt võiks nagu tuua võrdlus inimesele, et see, kui mina näiteks olen mingisuguses kontaktis endaga ja sina mingisuguses kontaktis endaga mingil tasemel, ütleme mingil skaalal, näiteks skaalal 10 pallisüsteemist, ütleme 8 on meie kontakt endaga ja nüüd võibolla mõni teine inimene, kes meid täna kuulab siin, võibolla temal on see 2, siis see ei tähenda nüüd seda, et meie oleme paremad inimesed, kui on see, kes on number 2 peal, vaid me mõlemad tajume seda enda kontakti astumist nagu natuke teistmoodi ja vastavalt oma nagu arengufaasile. Ja see hea näide see kõrval tuua on see, et kui see kõigeid jõusaalis olete, just meesterahvana, on hea näide tuua. Ja kui ma oletame, ma tõstan seal surun rinnalt näiteks 50 kilo kangiga, siis see 50 kilo on mulle raske võibolla. Mul on nagu raske teha 10 kordust ja 12 kordust, aga samal ajal, kui teine vend, kes on minust tugevam ja surun näiteks poole rohkem, ehk 100 kilo rinnalt, siis see raskusaste tegelikult mõlemal raskustunne on sama. Lihtsalt meie levelid on erinevad, kus me mängime nii-öelda, et see ei ole see, et tal see 100 kilo on raskem kui minul on. Tal on samamoodi sama raske tunne kui mul on 50-ga, lihtsalt me oleme erineva tugevuse juures. Ja mulle tundubki, et kontaktis endaga võibolla mingi määral nagu saab seda nagu selle mõttes sellise paralleeline tuua, et inimesed ei tekiks aru saame, et kui nüüd see kontakt on tal kehvem endaga,
taaskord jälle küsimus, mille pealt me seda defineerime, aga et kontakt on kehvem kui näiteks Nataljale täna, ja, siis see ei tähenda, et sul on kergem endaga olla. Sul on ikka need asju, mis vajavad nii-öelda sisse kodeerimist, sisse hälutumist, integratsiooni, õppimisteni ja kõike muud juurde. Just ma olen sinuga selles mõttes nõus, et siin kindlasti ei saa nii-öelda defineerida inimesi, et kes on nüüd parem ja kes on halvem on ju sellepärast, et kas ta on või ei ole endaga kontaktis. Et pigem ma ütlekski samamoodi jah, et need inimesed, kes on isegi juba endaga kontaktis ja kuidagi hammustavad läbi, mis nende enda sees toimub, neil on täpselt samamoodi erinevaid väljakutseid ja nad on täpselt samamoodi inimesed ja üks, et me jõuame ka selle tumedama pooleni, et mida ma olen nagu tajunud ja näinud ja usun, et igas inimeses tegelikult üks kõik, kui palju sa oled endaga kontaktis olnud ja nii-öelda enesarengu teed käinud, sul on ikkagi oma tume pool olemas ja me oleme selles mõttes kõik inimestena sarnased ja inimlikud, et me ei saa niimoodi liigendada, et üks on nagu parem või halvem. Siit, aga siis nagu tegelikult küsimus, et seda kontaktis endaga olemist saab nagu mõista natuke nagu kahes suunas, et üks on selline tunnetuslik pool just läbi valikute ja oma sisemaailma, et kuidas ma usaldan enda sisetunnet või kui ma teen mingi valiku, kas see oli õige või vale, eks ole, mida me näeme pärast tagant järgi nii-öelda analüüsides, siis see on nagu üks pool, aga teine pool on see, mis just see kohalgus ütles ka esimese küsimuse juures, et see teistest mitte sõltumine või sõltumatuks jäämine välises keskkonnast endale kindlaks jäämine, et see on nagu kaks leeri, mille vahel me tegelikult seda kontakti nii-öelda nagu saavutada saame, et kum nagu sinu meelest siin olulisem on ja või nad peaks olema paraleelselt nagu see mõttes koos liikuma nii-öelda skaalal, mitte et üks läheb eest ära, teine jääb maha. Mis puudutab seda, et kui palju me välisest maailmast sõltume või ei sõltu, ja et ta on hästi nagu kujunduslik, et tegelikult me elame ju selles ühiskonnas, kus me täna oleme ja selles maailmas, et me ei saa ennast päris ära lõigata ja juba sellepärast ei saa, et siis me saame vähem peegeldusi, millest me ka üksed karvatavasti räägime, et siis ei toimu meie enes areng nii kiiresti. Et, aga teiselt poolt on see, et kui me oleme ise endaga kontaktis, siis me oskame teha paremaid valikuid sõltumata sellest, mida võib olla see väline maailm meile üritab peale suruda. Et, ja siin kohal ma ikkagi nagu väidaks, et mitte egoistlikus mõttes, et siin võib olla mõni võib aru saada, et noh, ma lähtun ainult ise endast, et Aga just see, et oma valikud tuleb teha oma sisetunde järgi ja see kontaktis endaga nagu aitabki need valikud teha. Et kui natukene nagu valikutest rääkida ja üldse kuidas need valikud teha, on see, et no, sina küsisid vaata, et kas mõistuse või südametasandil või see, et kuidas nagu välismaailmale, kas parem või halvem on, et minul on tegelikult üks selline hästi konkreetne moodus juba paar aastat, et kuidas mina oma valikud teen, et valik on see, valiku juures ma esitan endale küsimuse, et kas see valik tuleb armastusest või hirmust minu sees. Et, ja see küsimus on tundub alguses päris lihtne, et kas mulle meeldib või meeldi see või kas ma kardan või ei karda seda teha. Aga tegelikult seal on nagu palju keerulisemad nüansid taga, et kui päriselt enda käest küsida. Et näiteks kui ma võin oma näite tuua, et kui meil oli siin nii-öelda koduvahetuse mõtted, et siis ma nagu küsisin ka enda käest, et kas see valik tuleks armastusest ja hirmust ja loomulikult esimene vastus alati tuleb, et aga mulle meeldib see uus koht või see tuleb armastusest. Aga kui natukene sügavamal enda sisse minna, siis võib sealt ära tajuda mingi hirmutundeid, et äkki tegelikult kahe aasta pärast ei ole midagi paremat turul või äkki siis on laenutingimused halvemad et see tegelikult, kui natukene sügavamalt kaevata, siis see armastus ja hirm on, võib täitsa segi minna oma vahel. Aga minu mõelest see alati toimib, et kui sa nagu läbi hammustad, et kus on hirm ja kus on armastus, et sellisel juhul need valikud tulevad nagu päriselt sinu enda seest, et kas sa tahad praegu sedest, et kui see tuleb hirmust see valik, siis ilmselgelt see ei ole hetkel sinu jaoks mõeldud ja see ei pruugi sind nii-öelda nii kiiresti edasi viia, kui sa tahaksid. Ja kui see tuleb südamest ja armastusest see valik, et siis igal juhul isegi kui see on hirmutav, siis sa jõuad õigesse kohta omadega seal, kus sa pead olema. Mm-hmm. Okei, okay. Lähme siit edasi sinna selle tumedamate poolte juurde, mille sa tegelikult korraks ka mainisid, et
kuidas leida siis, noh, me kõik teame, et meil on need tumedamad pooled, mis iganes nime pidime nimetama seda, kas siis meie varjuküljed või noh, need terminid on palju, millest räägitakse erimates nii-öelda koolkondades või teraapiates kasutatakse erinevaid mõisteid mingi määral, aga ütleme need tumedamad pooled, millele me ei julge otsa vaadata või mingisugused asjad meie juures, mida me ei taha nagu tunnistada, et küsin siis võibolla selliselt, et mis see siis üldse on sinu mõelest need tumedad pooled ja teiseks siis, kuidas leida endas päriselt see julgus nendele tumedate pooltele otsaga vaadata ja kuidas nendega tegeleda? Et need inimese tumedad pooled tõesti, et ma väidan, et igal ühel on need olemas ja ütleksin isegi, et cirka 10 aastat tagasi, kui me rääksime nagu nendest inimestest, kes hakkavad oma enesarengu teed käima ja psühholoogiast huvituvad, siis hästi palju oli seda soovitust, et pigem neid tumedeid pooli mitte üldse nagu kuidagi nagu puutuda või sellest väga palju ei räägitud. Mul on väga hea meel, et sellest praegu rohkem räägitakse. Et siis rohkem räägiti, et noh, et sa pead olema positiivne ja mõtlema positiivselt ja olema hea tahtlik inimeste vastu, siis see kõik tuleb sulle tagasi. Aga tegelikult igas inimeses on olemas selline, kas tumedam pool või minu jaoks jah, selline varjukülg või mingi, noh, ta võib tegelikult isegi väga sügaval sees olla, kus inimene isegi ei tea seda. Ta nagu ei pruugi üldse teadustada seda, et tal võib see külg, selline külg tema sees olla. Et, ja see võibki avalduda nii, et mingites olukordades, kus ta isegi näiteks korra kas vihastab või tal tekib mingi emotsioon või reaktsioon, siis ta hakkab ise ennast süüdistama selle eest, et ta niimoodi tunneb. Et ja seda tunnet iga hinna eest üritab siis ruttu nagu alla suruda ja endale mingi teist emotsiooni või mõtet nagu välja mõelda. Et ja see on selline tee, kus väga kaugele ei jõua, et just sellel põhjusel, et see lihtsalt ei ole võimalik, meil oleme tuaalses maailmas, see lihtsalt ei ole võimalik, et inimene kogu aeg tunneb ennast hästi ja käitub välismaailmaga nii-öelda hästi ja positiivselt, et kuidas kontakt nende tumedate pooltega enda sees minu mõelest kõige paremini nagu kätte saada ongi see, et kui me hakkame lubama endale absoluutselt kõiki tundeid ja emotsioone ja mingid segaseid mõtteid, võib-olla mingid hirmutavaid mõtteid, mis meie enda sees nagu kipuvad pinnale tulema vastavalt sellele, mis meie ümber nagu elus toimub. Et kui me hakkame seda endale nagu lubama, siis see, ütleme nii, et ta võib mingi hetk tulla see tume pool ka väga suurelt sinu seest välja, kui sa hakkad aktsepteerima seda. Et mul endal oli selline kogemus, kus kunagi, kui ma holistilises instituudis alustasin õpingud 2010 aasta, siis räägiti seal ka üks blokk oli nagu vihaenergiast on ju. Et ja viha on minu mõelest üldse meie ühiskonnas hästi nagu alahinnatud tunne, et pigem me nagu taunima kõiki, kes kuidagi kuskil liiklusraev ja kõik sellised märksõnad on, et pigem see viha nagu just kui ei ole hea, et kõik muud asjad on nagu okei, isegi kurb on okei olla, aga no vihane ei ole okei olla. Ja siis seal räägiti sellest, kui tähtis on kontakti saavutada oma vihaga. Ja siis mina 10 aastat tagasi mõtlesin, et noh, et mul ei ole sellist tunnet, et sellist, noh, ma olen nii empaatiline, ma mõistan inimesi, ma ei vihasta mitte kunagi ja see tunduski mulle nagu nii päris on ja et noh, ma ei tea, millest nemad räägivad, aga mul lihtsalt ei ole, noh, mõnikord natukene tuleb, aga see kohe läheb ära. Ja huvitav oligi see, et mitu aastat hiljem, kui ma olin emaks saanud, siis kuidas kõik need unetud ööd ja keerulised olukorrad minust tõstatasid erinevaid vihatundeid, ütleme niimoodi. Ja see, kui ma lasin nendel asjadel kõikidel üles tulla, siis ma tegelikult sain aru, et mul oli kuskilt lapsepõlvest alla surutud nagu väga toores viha jõud. Ja see ongi see, et kui sa nagu lased, nagu hakata nendel asjadel tulema, siis võib päris ehmatav alguses olla, et kõik, mis sealt nagu ülesse tuleb. Aga kui seda lihtsalt aksepteerida ja mis need tumedate poolte juures veel nagu tähtis on, et aksepteerida niimoodi, et sul ei ole soov seda muuta enda juures. Et see lihtsalt on sinu osa. Ja kui sa suudad seda niimoodi aksepteerida, siis imekombel on see, et ta lihtsalt ei hakka enam nii tihti pead tõstma sinu sees.
et ta lihtsalt kuskil on, aga ta ei aktiveeru nagu nii tihti. See sinu varju pool võib olla või mingid väga sügavad emotsioonid või midagi sellist, mida sa tegelikult enda seest näha ei tahaks. Aga see annab võimaluse siis nii-öelda ennast terviklikult tundma õppida ja läbi selle tuleb see selline termin nagu enesearmastus on. Ja et siis sa suudad ennast päriselt aksepteerida, kui sa suudad ka oma seda tumedat poolt aksepteerida enda sees. Ehk siis piltlikult öeldes me ei peaks mitte tegelema nende tumedate pooltega või mingite taakade või traumadega, loomulikult siin võibolla mõne puhul natuke erinev, vaid pigem peaks alustama siis aksepteerimisest, ehk siis vastuvõtmisest sellest, nagu selle poole vastuvõtmisest isendas. Ja just on ju, et kindlasti on mingid nüansid ja mingid konkreetsed asjad, millega võiks tegeleda, mis siin konkreetselt nagu takistavad. Aga see, et sa tahad muuta ise ennast isiksusena täiesti teissuguseks, et näiteks, mis puudutab võibolla tõesti mingit vihastamist või mingit olukordi, kuidas sa reageerid, et kõik algab tegelikult sellest jah, et sa kõigepealt ikkagi aksepteerid seda, et see on okei ja see on fine, et ma selline olen ja et mul on sellised kiiksud küljes ja siis sellel baasil sa saad adekvaatselt näha, mis on tegelikult need küljed, mida tasub nagu kuidagi nagu kas muuta või nendega tegeleda või ümber kirjutada, aga kindlasti ei ole eesmärk see, et kõik oma tumedad pooled tuleks nüüd terve elu ainult nendega tegeleda ja nii-öelda need kõik nagu heaks muuta, et siis ma olen hea inimene. Et pigem see ongi nagu okei, et on nagu nii head kui halva igas inimeses ja seda minu mõelest peaks nagu järjest rohkem teadustama inimeste poolt ka, et see on täiesti okei, et sa ei pea terve elu käima mööda terapeute ja kogu aeg proovima midagi kuskilt surkida ja seda tasub siis teha, kui mingi konkreetne probleem tekib sul elus. Siin kellegil tahab videoga tööle minna. Aitan su välja. Olen stop video. Aga vihaga on ka see lugu, et viha ju vähemalt ma ise enda kogemusest saan seda öelda. Ma tahaks teada, kas ka sina, hea kuulaja, oled seda teinud. Kui sa oled, siis pane siia kas mingid näiteid või lihtsalt jah sõna või ei sõna, aga ma isiklikult olen ise näinud, et ka viha saab väga hästi ära kasutada millegi ära tegemiseks. Ehk siis see teine kord viha energial on väga suur võimekus edasi viia sind, mis tihti peale loomulikult ma tunnistan, ei pruugi tulla nii-öelda siis võibolla kõige puhtamast kohast ise enda seest, vaid see tuleb väga palju ka teistele tõestamisest või tõestamissoovi vajadusest. Või vajadusest tõestada tähendab, aga viha teinekord on võimalik ära kanda ka väga paljude asjade tegemisse. On aidanud jõusaalis, kui kirjutab, no näed, et viha aitab ja, et noh, ma ei tea, kui palju sunnud Talja selle kogemust on, aga ma ise näen, et ma olen väga palju elus saavutanud selle pealt, et minus on mingi viha ja mingi soov, lihtsalt nagu nii valus koht on lihtsalt enda sees ja selle pealt sa tahad lihtsalt läbi viha näidata, et ma fucking teen see ära. Persse ma saan seda hakkama, on ja, et see toores jõud tuleb tagaselt, aga see võib ka nagu käest ära minna. Jah, ma olen sinuga nõus, sest et selle kohta tegelikult psühholoogiliselt öeldakse, et noh, kurbus ja viha on nagu sarnas, et nagu tunded, et on need, kes ainult vihastavad ja need, kes on ainult kogu kurvad, aga et kurbus on selline energia, mis ei lase meil nagu edasi liikuda, kui ka seda on vaja. Aga see viha energia on see, mis paneb meid edasi liikuma, et on selline nagu aktiivne energia. Ja see viha aitab meil ka mingit muutusi oma elus läbi viia, et mingite olukordade peale, kas nagu vihastamine või et ma enam nii ei taha ja ma tahan teistmoodi, et see kindlasti transformeerib oluliselt paremini kui see nii-öelda kurbuse energia, et kurbuses see võib hästi kinni jääda. Et see viha on nagu, mina arvan, et nagu mõlemad need emotsioonid on hästi vajalikud ja neid kui niimoodi mõistlikult kasutada ja aktiveerida, siis nad aitavad hästi palju edasi. Räägime emotsioonidest, et sa oled öelnud, et emotsioonid on kui tööriistad, et jõuda lähemale ise enda sügavustele. Mida sa sellel täpsemalt silmas pead? Minu jaoks on selles mõttes, et selline ise enda emotsioonide lugemine on hästi tähtis arenguprotsess, et siis läbi nende emotsioonide lugemise ma saan paremini aru, mis minu enda sees toimub. Et võibolla natukene nagu eellugu siia juurde on see, et kuna ma olen nagu vene perest pärit ja hästi temperamente, siis ma olen
mingi aeg Eesti ühiskonnas tundnud, et minu nagu emotsioonid ja reageerimise kiirus ja kõik need asjad on natukene teistmoodi ja ühiskonna poolt natukene võib-olla ka taunitav, et võib-olla Eesti ühiskond on rohkem selline vaoshoitum ja rahulikum ja kannatlikum ja mina olen nagu teistmoodi. Et ja siis see aeg, kus ma üritasin ka nagu selles mõttes sulanduda nii hästi ühiskonda, et neid emotsioone nagu mitte nii palju välja näidata, siis ma jooksin endaga nagu kinni. Ja üks hetk, kui ma nagu hakkasin lubama neid emotsioone ja lenda sest välja, siis ma sain aru, et vähemalt minu enda jaoks, kelle jaoks on mõtted, kelle jaoks on emotsioonid, et mida sa hakkad märkama, mida nad minu enda kohta ütlevad. Et ükskõik, mis olukord kuski väljas toimub, me ikkagi reageerime kuidagi moodi sellele. Ja kui me suudame seda reaktsiooni nagu läbi näha, et mitte see, et see olukord on kuskil halb, aga mis see minu enda nagu tunne tekib sellega seoses ja seda nagu kõrvalt vaadata, siis see tegelikult see emotsioon või tunne ütleb meie kohta väga-väga palju. Et siis see teine olukord, see, mis seal väljas toimub, see ei ole üldse nagu tähtis. Et siis seal võib ka alguse saada selline sügav eneseanalüüsi protsess on ju just läbi selle emotsiooni, kui sa õpid tundma, mida sa praegu koged on ju. Mitte lihtsalt see, et tema oli halb ja tema ütles mulle nii, aga ja kas või väga hästi on see rakendatav ka lähisuhetes. Et lähisuhetes ikka tekib neid emotsionaalsed olukordi rohkem ja lähisuhted on väga hea võimalus ise ennast tundma õppida just läbi selle, et sul tekivad mingid tunded tulevad ülesse ja siis ongi see koht, kus sa saad seda tunnet kinni püüda ja mitte teist süüdistada mõelda, aga miks ma praegu nii tunnen ja millal ma olen veel niimoodi tulnud ja mis see minu enda kohta ütleb. Et see ongi mõndade jaoks on need võib-olla mõned uskumused, mõtted, kontseptsioonid, mida saaks niimoodi kinni püüda ja hakata analüüsima, et miks ma praegu niimoodi mõtlen või mingi ketran mingid asju. Et lihtsalt emotsioonid on see minu enda selline tööriist on ja millega mina nagu hästi palju enda peal nagu töötan. Aga räägime korra sellest emotsioonide tunnetamisest nagu täpsemalt, et kuidas, noh, kui täna inimesed meid kuulavad, võib-olla ei ole, ma ei tea, võib-olla ei ole ise nagu kogenud sellist asja, et ma nüüd hakkan teadvustama endale, mis emotsioon mul parasjagu kuskil üles lööb ja välja lööb, vaid me lihtsalt reageerime nendele emotsioonidele või nii-öelda siis juhtumistele, mis meie ümber on, muutume emotsionaalseks. Et ma ise olen näinud seda ja enda puhul märganud, et senimaani, kuni ma ei teadvusta endale, et mul on mingi emotsioon, siis senimaani see on lihtsalt nii-öelda ajupoolt, minu poolt vastu võetud nii-öelda infona kui nagu selline normaalne käitumine. Ma lihtsalt käitun mingit moodi. Ma lihtsalt väljendan ennast, et ma olen pahane, siis ma olen pahane, või ma olen vihane, siis on kurat löön rusikaga või ma ei tea, teen midagi puruks enne või mis iganes veel ropendan. Aga sel hetke, kui ma ütlen endale, et nii, aha, ma kogen praegu mega viha või ma kogen praegu kadedust, minus on praegu kurbus, siis ma hakkan hoopis teistmoodi selle emotsiooniga suhestuma ja siis mul tekib ka võimalus automaatselt, võibolla see minu eripära või see on lihtsalt juba see, et ma olen endaga tööd teinud piisavalt, mul tekib selle emotsiooniga seoses ka kohe selle situatsiooniga mingisugune samastumine, mis selle põhjustas. Ma hakkan analüüsima, mis juhtus, et kas selle mina saa süüdi, kas see minu peegeldus, kas tegi keegi teine midagi valesti, miks see juhtus enne. Et kuidas nagu päriselt jõuda siis selline välja, ma hakkan neid emotsioone paremini tunnetama, kogema ja mida sa nagu mis on selline, mis oskad nagu soovitada, kuidas seda nagu päriselt nagu teha? Võib-olla esimene mõte, mis mul praegu siit tuleb, on see, et mõttelaadi muutumine, et sa võtad vastutust selle eest, mida sa koged, on ju. Et alguses on nagu on hästi nagu tavaline, et me lihtsalt reageerime, nagu sa ütlesid, on ju, et midagi väljaspoolt juhtub ja me reageerime. Et see hästi tähtis on, esimese asjan on see, et su mõttelaad muutub, et mitte, et sa ei reageeri, see on okei, et inimesed reageerivad ja me sinuga mõlemad kindlasti reageerime ja on neid olukordi väga palju, et inimesed reageerivad, aga see mõttelaadi muutus, et sa oskad ka niipidi mõelda, et ma jätan selle välja, mis praegu väljas oli, nagu nii-öelda väljaspool mind oli, ja minu sees tekib midagi, mida ma tahan märgata, on ju. Sest see fookus, nii-öelda suunamine ise enda sisse on hästi tähtis ja alguses hästi raske, sest et meile mõistus räägib, et teine tegi nii ja käitus nii ja
et ja see on täiesti okei, kui alguses sa isegi tunned nii, aga see, et üks hetk on kasulik see fookus nii-öelda enda sisse suunata. Ja kui sa fookuse enda sisse suunad, siis tuleks enda käest nagu hakata küsima, et mis tunded ma praegu, noh, et mis tunded ma praegu tunnen. Et see oleneb täiesti nagu inimesest, et kui palju ta on harjunud ja kui palju ta oskab üldse oma tundeid nimetada ja võib-olla ka sellest kasvatusest, et praegu õnneks hästi palju laste kasvatuse juures räägitakse, et kuidas lapsele peegeldada tema tundeid, et nad õpivad nii-öelda juba suureks saades aru saama, et millal on kurbus ja millal on viha ja millal on mingi muu tunne. Et see on nagu selles mõttes mõnel inimesel on vaja täiesti nullist hakata ise õppima, nii, et mis need nagu põhitunded on ja mida tema ise tunneb. Ehk siis see fookuse suunamine välisest sisse poole ja kui sa juba enda peale selle fookuse suudad suunata ja oma mõttemalli nii palju muuta, et ma üritan lihtsalt jälgida, et võib-olla see mingi korduv muster üldse, äkki millal ma veel seda emotsiooni tunnud või näiteks on mingi teatud olukorras kogu aeg ma tunnen niimoodi, et ja siis tegelikult terapeudid soovitavad täpselt nagu sa ise ütlesid, et meelde tuletada, et millal ma olen veel midagi sellist kogenud. Et või millal on see esimene nagu olukord, mis mul üldse meelde tuleb, millal ma seda tunnet kogesin. Et aga jah, kõik algab sellest fookuse suunamisest ise enda sisse ja mõttemalli muutumisest on ju, et ei ole alati süüdi välismaailm, et ma vaatan, mis minu sees toimub praegu. Mm-hmm. Väga hea. Me rääkisime päris alguses otsuse tegemisest, et enne kui ma küsimuse küsin, siis jälle meeltuletus sulle hea kuuleja vaataja, ole hea selleks, et tänane vestlus oleks interaktiivsem ja põnevam siis ja isiklikum, sest et see webinari sari ongi loodud selle jaoks, et mitte mina ei oleks nii-öelda saatejuhi rollis, vaid ka sina oleks see, kes seda suunab oma küsimust oma mõtetega, nii et kui sul tekib küsimusi, tekib mõtteid, siis ole hea selleks, et chat ongi, tulista need sinna ja need saavad vastatud. Et aga me rääkisime siis otsust tegemisest ja küsiski sinu käest siis sellise nurga alt, et millele tuginedes ja millest tulenevalt sina oma elus mingid otsuseid teed, kas see on siis puhtalt ratsionaalselt nii-öelda mõistusest lähenevad, on see intuitsioon, on see mõlemas segu, sõltub see olukorras, sõltub see valdkonnast, kus sul on parem kontakt endaga või parem usaldus elu ja maailma enda vastu ja kui võimalik, siis too palun mõningaid näiteid ka. Mm-hmm. Et korra ma juba mainisin selle armastuse ja hirmu temaatika nii otsustaja tegemise juures, aga kui rääkida ratsionaalsusest ja sellisest nagu südame põhjal tehtud otsustest, siis mina, no ma isegi proovisin praegu mõelda niipidi, et kas mõndades olukordades oleks kasulik mõelda ratsionaalselt, on ju, et ja ma ei suutnud välja mõelda vähemalt oma elu praeguse elu hetkes, et mis need sellised olukorrad võiksid olla, kus oleks mõistlik ratsionaalselt mõelda, et võib-olla mingid sellised olukorrad, kus on väga vaja kas raha näiteks või mingid lühiajalised mingid asju, et ma pean nagu korra oma seda sisetunnet kuidagi teisele kohale panema ja mingi asja ära tegema, just ma saan aru, et seda on vaja teha. Aga üldiselt, kui olla kontaktis ise endaga, siis need olukordi, no ikkagi need lahenevad kuidagi nagu teistmoodi ära, et mina olen ikkagi see inimene, kes need otsuseid teeb hästi nagu sisetundes lähtuvalt ja mida aega edasi, seda rohkem ma tunnen, et kui ma hakkan liiga ratsionaalselt mõtlema, siis ma jooksen oma mõtetega kokku või nad hakkavad ketrama ja tegelikult me tekib hästi suur pinge kehasse, et ma juba nagu tajun kohe ära, et südamest on siin asi kaugel, et nüüd ma olen peas omadega, et see tekitab hästi suuri pingeid. Aga küsimus on jah see, et kuidas siis sellest nagu oma südame soovist lähtuvalt need otsuseid teha. Et võib-olla siin on nagu selline ka tunnetuslik protsess, et see süda on meil selline hästi tunnetuslik on ju. Et mina üritan nii teha, et kui mul on mingid nagu valikud, siis ma visualiseerin või kujutan ette ennast sinna olukorda, et kui mul on et nagu mitu valikud näiteks on ju. Ja proovin nagu üldse mõistuse välja lülitada ja tunnetada ka keha tasandil, et keha ka nagu räägib hästi palju meiega, kui me õpime teda nagu kuulama, et kas tekib selline hea ja soe tunne sellega seoses või ikkagi tekib selline kuidagi nagu paha tunne selle otsusega seoses, et
Samas ma usun, et selliseid nagu ainuõigeid valesid ja õigeid nagu valikuid või vastuseid ka ei ole. Et kui mingil põhjusel sul ikkagi üks, et tundub, et sa tegid aasta tagasi vale valiku, aga ta tõi sind ikkagi ringiga selle asja juurde, kus sa praegu oled on ja siis juuse sellel hetkel ikkagi oli, mõistus lihtsalt ütles sulle, et see vist oli vale, aga sest et mul oli näiteks selline kogemus, kus peale lapsehooldust puhkust, kus ma teadsin, et ma ei lähe kindlasti nii-öelda tagasi oma vanale tööle, vaid ma hakkan nagu midagi uut tegema, siis mul oli selline hästi, võib-olla natukene ratsionaalne otsus on see, et ma ikkagi lähen palgatööle, nii et küll uude valdkonda, aga ma lähen palgatööle ja samas mu sisetunne alles tagant järgi ma hakkasin aru saama, et mu sisetunne nagu küsis minu käest või rääkis, et kas sa tahad minna ringiga oma asja juurde, kuhu sa nii kui nii ükset välja jõuad või siis otse teed, aga sellel hetkel mul millegi pärast oli vaja see ring sisse teha, et ma oleks võinud teistmoodi ka valida sellel hetkel ja minna nii-öelda otsa teed, kuulata oma südant, et mida ma tegelikult teha tahan ja mis on nagu tegelikult see minu tee. Ma just kui tegin nagu võibolla, ma isegi ei julgeks öelda, et see oli valevalik, aga ikkagi, ma pidin selle nagu ringi sisse tegema, see võttis cirka seal 3 aastat, aga see nii-öelda ikkagi tõi mind siia kohta, kus ma praegu olen ja nende kogemuste pagasiga, mis ma sain, nii et selles mõttes lõpuni õigedega valesid valikud ei ole olemas, ma arvan. Ma arvan, et seda on iga üks enda elus kogenud, et ma kohe küsingi, et ole hea, anna mulle teada, kas sa oled või ole chatis, oled kogenud enda elus neid situatsioone, kus ühel hetkel võib tunduda, et kõige valusam ja kõige koledam asi, mis sa sinugi juhtus ja mille sa valisid, osutub kõige paremaks asjaks mõne aja jooksul. Või vastupidi mõni väga hea otsus, mis tundus sulle ratsionaalselt ja ka võibolla tunnetuslikult hästi tore otsus, osutub mingi hetk väga nõmedaks olukorraks. Et tihti peale see, mulle tundub, et me siia saab tuua sellise klassikalise näite kindlasti selle pealt, et tihti peale on need suhted just, mis on sellised hästi algus hästi suur armastus ja selline nagu rõõm ja niimoodi eufooria ja mingisugune liblikad ja siis saad nagu ilged happy ja siis mingi hetk see võib laguneda ja siis see tundub nagu, et kurat, et see nagu vale valikane, et, nagu, et oli nagu tore ja siis mingi hetk hakkad sama partnerit jubedalt kas vihkama või põlastama, et see mündi on alati 2 poolt ja ma ise kogesin seda sama asja esimese raamatu ajal, 2010 aastal siis, 10 aastat tagasi, ja siis kui ma esimene armastus mul nii-öelda purunes või esimene suhe, tõsisem suhe purunes, siis ma mõtlesin, et jumal küll, et see on elu kõige jubedam periood üldse ja kõige valusam koht ja ma ei saa aru, miks see hea on ja siis kuskil aasta hiljem ma andsin esimese raamatu välja just nimelt sellest sündmusest ajandatuna hakkasin ma kirjutama ka, et ei ole olemas õigetega valet nagu siis ütlesid ka ja lihtsalt tuleb osata nagu näha mõlemad külge ja mõlemad mündi poolt. Ja teine kord võibolla see etapp perioodiliselt ongi väga pikk, noh, et sul võib tunduda, et sa seda teist poolt ei näegi, aga varem viljem see pöördub ja sa hakkad nägema nagu mündi teist poolt, miks sa tegid juhtus, miks sa tegid valisid niimoodi. Natukene näitab seda ka, et võibolla inimesed ei peaks endale panema sellise pinge peale, et kui nad peavad midagi otsustama, et nüüd see on minu nii-öelda lõplik otsus, et mida ma ka holistilis karjääri nõustamises näen, et inimesed nagu tahavad täiesti kindlat olla, et see tee on nende jaoks ja nüüd nad nii-öelda surmani välja käivad seda teed. Et tegelikult natukene rohkem nagu lõdvaks lasta ja lubada lihtsalt kulgeda, et sellel hetkel, mis tundub õige, sellel hetkel sa teed selle otsuse nii-öelda soovitavalt ise endast lähtuvalt, no, mitte teiste ootustest. Ja siis lihtsalt vaatad, kuhu tee sind viib, et ei pea nagu liikselt mõtlema, et ma pean nagu kõike kogu aeg õigesti otsustama. Sest tega, kui sa teed täna mingid otsuseid, ka see, et sa tulid praegu siis seda kuulema näiteks, siis see otsus, jah, ta võis olla küll eelneval tehtudeks olla, aga lõplik otsus ma päris nüüd tulen, oli ikkagi täna ja nüüd mõned hetked tagasi, et see otsus, et tulid kuulema, see on ka, me teeme otsuseid ju ikkagi hetke olukorras vastavalt enda teadlikusele ja enda nagu arengufaasi nii-öelda, noh, nagu see mõttes nagu lae lähedal, et võibolla see lagi võibolla nihkub ju homseks uuele tasemel, aga siis eile tehtud tehing või nagu nii-öelda tehtud otsus oli juba jälle meie enda kõige paremas kohas, kõige parema kavatsustega. Me ei tee ju taasid asju sellepärast, et tahaks endale jubedat sitta keerata, et ma nüüd siis teen midagi, et pigem ikkagi head tahame saada ja siis selle peal edasi minna on palju lihtsam, et võtta ära see tähtsustamise tagant.
me rääkisime podcastis, ilmunud podcastis, ma soovitan väga, minge kuulake, kui huvi on järgi, see on üle kahe tunni pikk episood, üle pika aja, üle kahe tunni. Et me rääkisime tegelikult kirest ja elumõttest ja ma tahaksin see sama küsimus tuua see sisse, võime seda natuke lühemalt teha kui podcastis, aga see on nii oluline teema, sest et kirge väga tugevalt seosutakse enda kontakti mingi määra nagu leimise või nagu tõmmatakse paraleele seal ja samal ajal tõmmatakse kire paraleelega elumõttega ja elumõtte omakorda siis nagu kontaktis endaga, et see nagu kolmnurk tekib seal nii-öelda nendest kolmest tähendusest. Et mis see kirg sinu meelest on, Natalia, ja kuidas see tegelikult endaga paremas kontaktis olemise näitesse või vormi nagu suhestub? Et jah, see kolmnurk on väga huvitav, et seda võiks jah, kohe niimoodi analüüsida ja kommenteerida juurde, aga kui alustada sellest, et sellest kirest siis on ja mis asi see täpselt on, et minu arvates on see, et mina usun, et kirg kasvabki välja läbi selle, kui hästi sa õpid ise ennast tundma. Et jube raske on olla kirglik millegi suhtes, või leida seda kirge oma elus, kui sa tegelikult üldse ei viitsi vaadata, et mis sinu sees toimub. Et see on nagu selline lootmine, et keegi väljaspoolt annab mulle ja ütleb, et see on nüüd sinu kirgi hakka tegema ja mulle hullult meeldib. Et ikkagi see tuleb hästi palju, mida ma olen ka nõustamise praksise jooksul näinud, et need inimesed, kes on paremas kontaktis ise endaga ja kes tahavad sellel teel käia, et nendeni jõuab see kirg ka palju kuidagi nagu lihtsamini või kergemini või kiiremini. Et aga kirg minu jaoks on midagi sellist, mida ma teen täiesti nagu vabatahtlikult, ilma et keegi maksaks mulle selle eest või kus ma kaotan oma aja taju ja see on mingi selline nagu tegevus, et kus ma saan ka midagi nagu kuidagi maailma nagu panustada, et see on ka nagu hästi minu ajaks nagu selle kirega seotud. Et see on jah selline asi, mida ma võiksin noh, ükskõik mille kõrvalt teha ja millal teha ja ma tõesti nagu ma tunnen, et ma nagu naudin ja see on selline vastastikuna protsess, et ma annan enda poolt midagi välja ja ma saan midagi nagu tagasi, et tekib selline terviklik ring. Et selle juures on nagu hästi tähtis see pool, et see kirg lihtsalt ei tule mingi testi tulemusel, et sulle sobib see asi, hakka tegelema sellega ja siis tuleb kirg, aga ikkagi läbi kontakti endaga hästi, hästi palju nagu joonistub see välja, et mis võiks olla see, mis see minu kirg on. Kui siia juurde panna see kolmas komponent, mis puudutab seda elumõtet, siis on ju. Siis siin kohal ma lõpuni ei nõustu, et kirg võrdub ka elumõttega. Et kui sa leiad oma kire, siis on sul nagu just kui elumõtte olemas. Sest et oma kogemusele tuginen, siis ütleks, et kui ma olin nagu hästi noor, siis minu jaoks oli elumõtte, ma ei tea, leida hästi tore kaaslane ja luua peres, see tunduski nagu elumõtte. Kui see oli olemas, siis tundus, et okei, et see ei ole päris elumõte, et nüüd lapsed on see elumõte, et noh, et mis veel saab suurem olla kui nagu lapsevanema roll. Kui ma sain lapsevanemaks, ma sain aru, et okei, et noh, see ei saa ikkagi nagu lõpuni, noh, see ei ole see elumõte, et midagi on veel. Noh, siis tuli see eneseteostuse suund sisse ja kõik see, et võt, et kui saaks teha seda tööd ja selliselt nagu ma tahaksin. Kui nii-öelda ka see sai nagu kaetud, mis puudutab just seda kirge ja eneseteostust, siis ma tegelikult tänaseks päevaks olen jõudnud selleni, et see nagu kirg ja enese teostus on lihtsalt ka üks komponent meie elust, et me saame küll panustada ja midagi enda seest anda, aga elu, noh, minu jaoks nii-öelda elu mõte ise on just elu kogemine. Noh, täpselt nii sünnist kuni surmani sa koged seda elu ja selle aja jooksul sa võib-olla lahendad enda sees mingid asjad ära, mis sul on nagu kaas antud pagasina sellesse ellu. Ja lapsevanemana on mul selline tunne, et kui ma lahendan enda sees midagi ära, siis järgmistele põlvedele on nagu lihtsam. Ja siis nagu minu ülesanne on lihtsalt kogeda seda elu nii nagu ta on, ja olla kontakti siis endaga nii-öelda selle elu jooksul. Ja loomulikult kõik need komponentid, mis puudutab suhet, lapsi, peret, tööd, eneseteostust,
et need on kõik hästi-hästi tähtsad inimese elus on ju , et lihtsalt kui nendega tööd teha ja need paika loksuvad , siis ma julgeks väita , et nüüd on elu mõte nagu saavutatud ja tehtud , et tegelikult see kogemine läheb kogu aeg edasi ja see areng läheb kogu aeg edasi mm-hmm. Ma toon siia kaks näidet meie kuulajatele . Mulle väga meeldis podcasti ajal , kui me sinuga vestlesime ja jõudsime selleni läbi siis selle ühe raamatu näite , et kirg väga suurte eelduste kohaselt pigem tekib siis , kui me midagi juba teeme , mitte et see on juba varasemalt olemas , see võib olla varasemalt olemas , aga pigem tekib see mingid asjad tehes , kus me märkame läbi eneseteadlikkuse või enesevaatluse , kui meil see võimekus olemas on , märkame seda , et me oleme milleski pädevad ja oleme osavad ja meile meeldib seda teha ja me oleme tõesti andekad selles . Et kui mina hakkasin raamatut kirjutama 2010 aastal , siis minu 9. klassi lõpukirjand eesti keele siis kirjanduse või eesti keele nii-öelda siis eksamil oli sisu poolest null , sest ma kirjutasin teemast mööda . Ehk siis ma ei oska absoluutselt kirjutada , aga samal ajal täna ma näen , et see kirjutamine minu juurde jäänud üle 10 aasta , täna tuleb välja kolmas raamat siin ja neljas on kirjutamisel ja ma näen , et ma oskan kirjutada mingist nurgast vaadatuna . Jah , mul on keeleliselt on probleeme , ma ei ole kindlasti filoloog , aga selleks on teised inimesed , kes seda tööd teevad . Aga just see sisu pool on see , mida ma näen , kuidas vastu võetakse , ehk mul on tekkinud aja jooksul mingi kirg , aga see ei olnud niimoodi , ma sündisin ja nüüd 4-aastaselt teadsin , et minust saab kunagi kirjanik , et seda ei olnud , seda soovi ei olnud , see lihtsalt tekkis mingi hetk , ma tahan kirjutada . ja sama on selle podcast'iga olnud , et kui ma tegin kunagi Youtube'i või üritasin seal mingi muid asju teha , ma kogu aeg otsisin aktiivselt , ma olen nagu selles mõttes mõistusest tulenevalt väga palju enda asju elus nagu teinud ja otsinud just selle koha pealt nagu , mis oleks see loogiline asi , mida täna teha saaks , mis tooks ka raha sisse , mis oleks kihvt , mis mulle meeldiks , eks ole , onju . Siis mingi hetk lihtsalt mitte midagi ei muutunud elus , kõik jooksis rappa ja mingi hetk tuli mul teadmine , et hakkaks nagu salvestama saateid helis lihtsalt . Lihtsalt hakkaks salvestama , ma ei kuulanud podcast'i ise ka . ja seda tehes nüüd varsti 3 aastat , ma näen ja saan öelda julgelt , et sellest on kasvanud jälle kirg , mida ma teen tõenäoliselt järgmised , noh , ma pakun , et ma teen seda vähemalt 10 aastat , võib-olla ma eksin , onju , aga tänase tunnetuse peab , ma näen , mul on jaksu ja tahtmist veel teha ja ma tunnen , et poleks nagu alustanudki . ehk siis see on nagu huvitav ka , et kui sina meid täna siin jälgid ja kuulad ja mõtled selle peale , siis ära nagu muserda ennast sellega , kui sul täna veel midagi sellist ei ole , mis sinust tekitaks põlevat soovi midagi nagu teha ja sinna panustada tulihingeliselt ja teistpidi ka ei ole teinekord ka võib-olla mõistlik või otstarbekas mõistusest tulenevalt mõelda , mis see olla võiks , vaid lase selle asja tulla , et katseta erinevaid asju ja vaata , kus sul klikkab ja siis , kui miski klikkab , siis anna minna ja ma arvan , et ma ei tea , kas sa Natalja oskad äkki öelda , kas seal on mingi ajaline periood ka , mis sa äkki oled märganud inimestega suheldes või enda pealt , et kas seal on mingi kireni nagu kire avastamise juures või teadvustamise juures , kas seal on mingi ajaline periood ka , kus võiks mingi aeg ära püsida , et aru saada , kas see on päriselt mulle või mitte mm-hmm. ? Et see on hea , et sa selle oma kogemuse praegu sisse tõid , et tõesti sellega on üks asi on see , et sa oled endaga kontaktis ja siis hakkavad mingid vihjed tulema , et mida sa võiksid tegema hakata , onju . et ja tegelikult on , mida ma näen , on see , et igas inimeses on mingid asjad on sees , mida nad tahaksid katsetada , võib-olla noh , mingid mõttetasandil , et mingid tegevused või mingid suunad , aga inimesed tihti ei julge või ei viitsi nagu hakata katsetama neid mõtteid , mis neil on , onju . Neil on täpselt see , nagu sa ütlesid , see tunne , et nad tahavad , et see kirg juba lööks neis nagu ülesse sellel hetkel , kui nad mõtlevad selle peale , ilma et noh , näiteks teevad hoopis mingit muus valdkonnas tööd ja nad tahavad , et see kirg oleks nii suur nendes , et siis nad hakkavad mingeid muutusi tegema , et nad ei usalda seda pisikest tunnet või neid mõtteid ja nad ei viitsi hakata katsetama . et kui rääkida sellest nagu ajalisest kontekstist , siis nii nagu me ka podcast'is rääkisime , et võib-olla selline , peab arvestama sellega , et see algus võib olla rahulikum kasvamine selle kire juurde , et see kirg ei tule ka 2-3 kuuga , nii et kui sa hakkad seda tegema , et võib-olla peaks pigem arvestama 2-3 aastaga , et selline 1+ hakkad võib-olla aru saama , et okei , see sobib mulle , et võib-olla kuni aastas sa võib-olla kaalud , et kas see sobib või ei sobi sulle see suund ja see mõte , mida sa nagu katsetad siis on ju , et seal 1+ aasta võib-olla tekib see tunne juba , et okei , see vist isegi sobib mulle , et ma ei tea , kas ma peaks ennast veel kuidagi täiendama võib-olla või veel rohkem seda tegema .
ja võib-olla seal teise, kolmanda aasta, no sükka cirka, ütlen, see on selline hästi tunnetustlik, et see on ikkagi nagu aastate küsimus, kus sinu sees kastab välja see tõesti see nagu suur kirg ja ekspertsus ja see, et sa tunned, et see on see valdkond, kuhu sa peaksid panustama. Et eriti need inimesed, kes lähevad näiteks ümber õppele või hakkavad hoopis teist valdkonda õppima ja see kõik võtab aega, et loomulikult on neid inimesi, kes seal paari kuuga katsetavad ja teavad juba, et aga tihti, mida ma olen näinud, on see, et nendel inimestel on juba mingi alusbaas olemas, kas nad on hobi korras sellega tegelenud või lapsepõlvest selle valdkonna sees kuidagi olnud, aga lihtsalt ära unustanud ja et siis neil võib nagu kiiremini minna, aga kui sa ikkagi võtad mingi täiesti sellise asja, millega sa ei ole varem tegelenud, aga katsetad, siis see võib nagu aega võtta, sellega peab arvestama. Mm-hmm. Tuleme siit nüüd selle olulise teema juurde, mida me tegelikult alguses puudutasime ka, milleks on siis maailm on meie peegel. Ja mul millegi pärast tekib soov praegu küsida ja läheneda sellele peegeldusele just nagu praegu selle kirja põhjal, et kuidas kasutada ära seda maailma peegeldust selleks, et avastada enda kirge? Või teispidi, kuidas kasutada ära seda maailma peegeldust selleks, et mõista, et see ei ole päriselt see, mida tegelikult tegema peaksin? Kui mul kontakt endaga on kehvem, siis maailm tegelikult näitab meile vastu midagi, mis on loomulikult meist endast tegelikult nii-öelda siis välja ulatu vastu peegeldu meie enda sise maailm tegelikult enne. Et kuidas sille selles navigeerida, siis pärast lähme edasi selle peegelduse juurde sügavalt. Mm-hmm. Et no kui me räägime nagu peegelpildist maailmas ja see, mis ta meile tagasi peegeldab ja meie kire avastamises, see on tegelikult väga huvitav teema püstitus. Et selle kohta nii-öelda nii iseenda kogemusele tuginedes, kui vaadates natukene teisi inimesi ümber ringi, võib-olla on see, et seda peegelpilti võiks lugeda niipidi, et kui väljaspool sind on midagi või mingid inimesed on oma tegevustega sellised, kus sul tekib tunne, et see on nii põnev, mida ta teeb, aga võtta ka mina ei oska või see ei ole, ma ei tea, võib-olla minu jaoks või et sa kuidagi nagu imetled kedagi või kuidagi, et siin tõmbab mingisuguse valdkonna poole, et sa pigem avastad, et sa loed selle valdkonna artikleid või uudised jälgid või et see võiks olla üks peegel, mis peegeldab sulle, et sul on mingi nii-öelda heas mõttes mingi teema sellega, mm-hmm. et sa peaksid natukene võib-olla sügavamale minema, et enda sees nagu vaadata, et äkki see võiks sulle sobida. Siis selle kohta tegelikult on selline huvitav ütlus, et öeldakse, et kui teises nagu isiksuses või inimeses on mingi selline omadus, konkreetne nagu isiku omadus, mis sind väga kõnetab, näiteks, et keegi oskab väga hästi rääkida või esineda või et ja sulle tundub, et sina oled täiesti vastupidine, et ma imetlen teda sellepärast ette ja mina olen nagu vastupidine, siis tegelikult psühholoogiliselt on seal taga see, et sinu enda sees on ka see olemas, aga see on peidus. Sa oled kas selle nagu kinni pannud, kas selle on mingi blokeeringu taga, aga tegelikult see näitab, et see on sinu olemuses olemas. Et sellepärast sa haakudki selle inimesega, kes oskab näiteks väga hästi esineda laval, aga siis sa arvad, et see nagu sulle üldse sobiks või oskab hästi rääkida, aga kui sa selle nii-öelda lahti murrad, siis sa võid juba sammuke edasi jõuda ka oma kireni või mingi teemani, mis võiks sulle nagu hästi sobida. Et just läbi selle nagu imetluse ja see, et kuhu poole sind nagu tõmbab, et mis teemad siin kõnetavad, et jõuda nagu endani. Ja teine asi on muidugi see, et erinevad sünkroonsused, mis meie teele satuvad, et sünkroonsus on siis just kui mingid juhuslikud olukorrad, inimesed, üritused, saated, et filmid, et seda ka, kui lugeda niipidi, et miks just need asjad mu teile praegu satuvad, et miks ma just need asju nagu nii-öelda ligi tõmban, et nad ütlevad ka sinu enda kohta midagi. Ehk siis seda peeglit annab lugeda ka nii-öelda niipidi, jah, et mida see minu enda kohta ütleb ka heas mõttes. Ei pea alati nagu need negatiivsed emotsioone analüüsima, aga just ka need positiivseid sünkroonsusi ja peegeldusi, et mida see minu enda kohta ütleb. Ja võib-olla öeldakse ju, et kui sa näiteks jälgid oma sõprusringkonda, et kui sealt on ka sellised nagu toredad näited olemas, on just tähendab seda, et sinu enda sees on ka kõik need asjad olemas tegelikult, isegi kui sa ei taha endale seda võib-olla tunnistada või näha sellel hetkel.
Siin tuleb hea näide, mul tahan tuua jälle, mul oli paar päeva tagasi vestlus Martin Pukspuuga, kes meie mõned, ma arvan, suurem osa kuulajad teab, meie endine saatejuht. Tema helistasin taga, rääkisin juttu taga ja siis ta ütles mulle, et ma jagasin tal enda lugu seda, kuidas ma enda selle brutaalse aususele maha surunud ja põhjus, miks ma ennast lõpuks kilkaks ajasin ka, kui sa mind olen teine on jälginud, siis sa tead, ma olin tegelikult päris pikalt 3 aasta patsiga, aga enne seda ma olen terve elu kilkaks, nüüd ma olen uuesti, et temaga jagan seda lugu, kuidas tema nagu märkuseb mulle, et minu brutaalsus võib-olla ehmatab ära mõned kuulajad ja uued tulijad, jäi mulle hinge, tekitas mingi haava alateadlikult, siis ta tegelikult tunnistas nüüd mulle 3 aastat hiljem, et sellele ma kõigile mõeldes, ta on hakkanud mõtlema, nägema seda, et tegelikult see pool, mida ta minus üritas maha suruda nii-öelda alateadlikult, peegeldas tegelikult alles seda poolt, mis ta endas on maha surutud samamoodi, et ta ise tegelikult on loomult ka pigem tahab olla ja on selline, kus, mis on tulnud isa poolt, eks isa on võtka rohkem võimekanda selline võibolla ja ta näeb, et mina näitisin sama asjadele, aga ta ei suutnud seda tunnistada endale ja ta üritas seda maha suruda. Ja nii, et see on väga huvitav, kuidas see nagu teine kord töötab ja ma näen ka ise enda elus, et ma väga tihti näiteks vaatan mingeid tantsukavasid, hip-hop tantsukavasid. Lihtsalt meeletult nii väga meelib vaata hip-hop tantsukavasid ja mul meelib kuulata hip-hopi ja muusikat. Ma tean, ma olen puujalg, mul on sellega mingi reaalne trauma kuskil teises kolmandas klassist vist, sest mind mõnitati, tehti minule nalja ühel koolidiskol, kui ma olin kunagi väiksem. Ja ma tean, et ma täna olen nagu kategooriliselt tantsimise vastu, aga mul on jube suur ind on kogu vaadatama vaatani, mul on selline tunne, et oh, tahaks täiega tantsida, aga ma ei oska. Ja ma näen, et tegelikult seal on midagi, mida tegema peaks, millega peaks tegelikult tegelema, sest mulle meeldib tegelikult see. Et see peegel tegelikult, maailma peegel toimibki minu mõelest niimoodi, et kui sa jääd teatud olukordades või situatsioonidest neutraalseks, siis tegelikult see ei ole see peegelduse koht, aga kohe, kui sa reageerid kas hästi positiivselt, hästi heade tunnetega või reageerid pigem kuidagi nagu valusasti või sul tekivad mingid negatiivsed tunded, siis see on juba see peegelduse koht on ju. Et neutraalsus on see, mis näitab, et see teema ei puuduta sind või võib-olla on teema lahendatud on ju. Et siis sa nagu suudad nagu hästi rahulikult seda infot vastu võtta, mis ümberringi nagu toimub. Aga lähme selle peegelduse maailma küsimuse juurde edasi, et me natuke nüüd nagu tegelikult juba läbi näidete rääkisime, mida see tegelikult tähendab, aga räägiks võib-olla sellest, et kuidas siis peeglis vastutuse võtmine aitab meil paremat kontakti saavutada ja kuidas seda päriselt nagu võtta vastutust, sest teinekord on väga raske, teinekord on väga raske, eriti kui me ei saa aru nagu, kus see sünkroonsus tekib, et miks me seda näeme või miks see film minu nii või miks keegi ütles niimoodi, mulle ei tegi niimoodi, et me nagu ei saa aru või me ei taha tunnistada endale, et see on tegelikult mingisugune peegeldus meist endast. Kuidas nagu mõista ja aksepteerida ja endale teadvustada ja võib-olla isegi nii-öelda maha müüa jutumärkides see idee, et see minu peegeldus, et Natalia ütles niimoodi mulle, et ta tegelikult peegeldas mulle ise ennast, et kuidas seda tegelikult mõista ja kuidas see aitab meil endaga paremat kontakti saavutada? Et no see peegel, nagu sa ise ka ütled, on nagu igal pool olemas on ja et aga kõige tugevam peegel, noh, võib-olla praegu millegi pärast ma just tahan rääkida sellest lähisuhete peeglist on ju, et seal minu mõelest avalduvad need peeglid kõige aktiivsemalt ja neid on kõige lihtsam märgata kui lihtsalt see, et noh, ma läksin kinno ja mingi film kõnetas mind ja siis ma hakkan analüüsima, miks ta kõnetas on ju. Et selleks, et seda peeglit märgata, on vaja, et ta oleks nagu alguses selline päris võib-olla ebamugav. Et ja just lähisuhted tavaliselt on need, kus meie need peeglid on väga ebamugavad. Ja mõistuse tasandil ongi kõik hästi loogiline, et miks ta nii teeb või ma ju tahan nii ja nii edasi. Et ehk siis võib-olla minu soovitus siin kohal oleks see, et noh, kui kuskilt üldse alustada, siis alustada võib-olla kas lähisuhtest või selle puudumisest või nagu selle nagu analüüsist on ju, et mis, sest et seal meil tekib kõige rohkem neid sisemisi emotsioone ja tegelikult need lähisuhted peegeldavad meile kõige paremini ka meie lapsepõlve, kus tihti on ka mingisugused sellised blokeeringud või mingid väljakutsed on nagu peidus. Et kui sa nagu hakkad märkama, et
ütleme nii, et see alati ei tähenda seda, et mõnikord inimestel nagu tundub, et kui me räägime nagu peegeldusest, siis tähendab seda, et noh, muu maailm võib teha kõike, mida ta tahab, aga võt, et ainult mina vastutan oma tunnete eest ja nüüd ma pean kõike aksepteerima ümberringi. See ei tähenda absoluutselt seda, et sina oled nii-öelda vastutab oma heaolu eest ja sa pead nagu vaatama, et kuhu olukorda sa ennast paned ja mida sa lased üldse endaga teha ja kuidas öelda ja kus see nagu kehtestamine, nii-öelda kehtestamise piir läheb. Et eks siis nagu lähisuhetes ei ole nagu niimoodi, et ainult nagu üks ainult peegeldab kogu aeg ja teisel just kui ei ole mitte mingisugust süüd näiteks. Aga ikkagi selles mõttes on hea koht, kus ta alustunnen ja seal võivadki tegelikult tulla sellised vastused, et see olukord ei, noh, kui on näiteks keeruline suhe, see olukord ei pruugigi üldse okei olla, aga sa saad aru, et sa võib-olla ise ei kehtesta mingit piire või ise ei ütle noh, seda, mida sa vajad tegelikult või et see ei ole nagu selles mõttes, et nii must valge, et teine teeb, mis tahab ja mina pean nagu nii-öelda rahulikult suhtuma sellest, sest see on minu peegel ja lihtsalt analüüsima ennast. Et aga selle nii-öelda peegli efekt on jällegi ka see nagu otsustamine, et ma otsustan huviga lihtsalt jälgida, et see ei alati ei õnnestu, see on täiesti okei, et see ei tähenda seda, Kris, et meie sinuga siin kogu aeg hammustame kõik peeglid kohe läbi ja nii-öelda oskame ideaalselt nii-öelda reageerida nendes olukordades. Aga see, et sa suudad kas või tagantjärgi vaadata seda olukorda ja võib-olla üks vihje on see ka, et kõige parem peegel on sellel hetkel, kus sul tekib kõige suurem nagu emotsioon või vastupanu. Et kus sul tekib mingi hästi tugev emotsioon või vastupanu, siis see on see märk sellest, et see peegel räägib sulle midagi sinu kohta. Mm-hmm. Kus on selline nagu väike tunne, et jah, see meeldib mulle või see oli nagu tore või et sealt võib-olla noh, ei tasu üldse nagu väga, väga sügavale nagu sisse minna, et aga just see, et kui see emotsioon on hästi suur, see tunne on hästi suur, vastupanu on hästi suur või viha tekib, et see võib-olla on see koht, kus ja tegelikult õnnelikusega ka või sellise hea tundega, et kui see on nagu midagi juhtub või keegi midagi ütleb sulle ja sul tekib hästi hea tunne, siis see on tegelikult positiivne peegel sulle endale. Et sellest nagu ka, seda tuleb ka märgata, seda positiivset peeglit, mitte ainult seda pidevat negatiivset peeglit ja tööd endaga. Küsin sellise nurga alt, praegu lihtsalt kargas nagu selline konkreetne küsimus pähe, et kuidas on vastutuse võtmine peeglina? Ehk siis, mis värk nagu sellega on, sest et oletame, ma toon nagu näite, oletame, mul tekis seal ühe postituse, ühe viimase postituse Facebooki postituse all tekis väike diskussioon, kus üks naisterahvas, kes on küll noh, vanem generatsioon, võib-olla natuke suhestub ka erinevalt noorema generatsiooniga, aga ta oli selline vanem naisterahvas ja ta tõi nagu välja selle aspekti, et teda solvas väga see, kui ma ütlesin viimases saates pildlikult öeldes ülekantud tähenduses, et kui sulle ei meeldi see podcast minu ropendamine, siis käi perse. Et ma nagu väljendan ennast väga brutaalselt teinekord ja väga, väga toorelt. Minu see koht ei ole kunagi see, ma tulen üleolevalt või ebameeldivalt või kuidagi tahaksin halvasti või haiget teha sulle, aga see lihtsalt viis, kuidas ma näen, et ma olen ehe ja ma teen seda sellised, nagu ma olen. Kui ma hakkan valima sõnu, ma hakkan seal keerutama, ma hakkan see üle mõtlema, siis ma tunnen, et mul kaab ära ehedus ja ma kaab ära see point, mul kaab ära see sügavus, mul kaab ära päriselt tunnetu siis endaga, mida tegelikult tahan nagu öelda. Ja teda see haabas, aga minu jaoks see ei olnud ju otseselt selles mõttes sellises kontekstis, ma oleksin öelnud nimepidi, et ala X nimi käi nüüd siis sinna, vaid see oli üldiselt ülekantud tähendusest lihtsalt edasi andmiseks minu väljendus. Selle mõtte edasamiseks, kui sulle meeldi, siis sa ei pea kuulama või kui sulle meeldi, sa ei pea seda jälgima. Kui sulle meeldi, sa ei pea seda tegema. Ja siis mul tekis see diskussioon ühe teise inimesega juurde veel, et ma peaksin võtta vastutuse selle ees kollektiivselt, kui me midagi teeme teistele. Et minu küsimus sulle ongi selle kohalt nüüd siin see, et kuidas on siis peeglina vastutuse võtmine? Ja mida see tegelikult tähendab? Kas seda on üldse vajalik? Sest et noh, ma ei tea, mina arvan, et me inimestena saame valida, kui noh, tore oleks, kui me saame valida, alati ei oska, aga ma arvan, et me ikkagi saame ise valida, millele me reageerime, oleks võinud ka mitte reageerida sellele minu nii-öelda lauseline, aga ta otsustas reageerida, see järgult käivitas midagi. Noh, ma ei tea, ma kuuleks sinu mõtted, mis su mõtted sul on ja loomulikult kommentaariumisse ka
tulistage, mis te arvate, mis on teie mõte, kas see on õigustatud või isegi õigustuse lõige sõna, aga mis on teie mõtted ja pange küsimusi, sest et pärast seda on minu poolt üks küsimus veel ja siis ma rohkem ei küsi, nii et siis teate. Jah, kus juures selle nii-öelda olukorra või selle kommentaariga, mis sa praegu mainisid, ma olen täiesti kursis ja ma mõtlesin ka selle peale kodus veel eelnevalt, et see nagu tekitas minus ka sellist huvitavat sisemist diskussiooni, et mis see nagu siis õige on. Need üks asi on selline puhtalt kommentaar võõralt inimeselt, aga meie lähedased võivad meiega nii-öelda kuidagi niimoodi käituda, et kui küsimus, et kus see nagu vastutuse piir läheb. Et ja minu kogemus on ikkagi see, et peegel, kui me räägime, et sina oled sellel hetkel peegel, et kui sa lähtud oma autentsusest ja sellest, kes sa oled, just sellel hetkel sellisena, nagu sa oled, et siis ei ole see koht, kus sa peaksid nagu mõtlema, et kuidas see mõjub sellele või sellele inimesele, kui sa ei lähe pahatahtlikult midagi tegema, kui sa lähed egotasandilt pahatahtlikult kätte maksma, midagi nagu kohta kätte näitama, siis on see koht, kus tegelikult nagu ütleks, et see ei ole hea kontakt iseendaga, vaid sa kuidagi üritad ennast nagu välja elada või mingit asju nii-öelda mitte tunnistada endale, aga kui sa oled autentne, siis eks siis oled sina see, kes sa oled, siis siin kohal selles mõttes täpselt sinu saadet kuulavad need, kellele see sobib või kes on täiesti neutraalsed selles osas. Osadele meeldib, osad on neutraalsed. Need, kellele see üldse peale ei lähe suure tõenäosu, nad siis ei kuula. Eks siis, et minu arvates on just see nagu autentsus ja kui inimene on see, kes ta on päriselt, siis see on nagu okei. Kui see olukord on selline, kus inimene proovib läbi oma egotasandi kuidagi teisi inimesi ära kasutada või et siis võib öelda, et seegi ta mõjutatakse, et temal on see õppetund kindlasti, aga ei saa öelda, et see kõik on okei, mida see teine inimene teeb, kes see just sellel peegel on egotasandil, et aga me ei saa need inimesi muuta ka, nii et me saame ainult vastutust võtta selle eest, et mida me ise nagu teeme või kuidas me reageerime. Mm-hmm. Okei, ma tänan sind selle selgituse eest. Minu viimane küsimus, ehk siis head armsad vaatajad ja kuulajad, praegu on tuma mind vaatajad. Kui teil on, siis see on sünds võimalus, et pärast seda võtan sõike minut kaks hetke, et oodata teie küsimusi või neid siis esitama hakata ja kui neid tule, siis me siin veerandi paiku ära ka lõpetame selle. Räägime siis lõpetuseks enese sabotaasist ja kuidas seda lõpetada ja kuidas lõpetada enese saboteerimist, enda ülemäära piitsutamist ja just nagu selles võtmes, et lõpetada siis see webinar sellises positiivses noodis, kuidas olla endaga paremas kontaktis ja kuidas küll võibolla sundida ennast või nagu pushida ennast heas mõttes midagi tegema ja liigutama ja ambitsioone nii-öelda kui unistusi täitma, aga samal ajal mitte nagu üle piitsutama või nagu ennast kuidagi piinlema sundima. Mm-hmm. Et see on selline nagu tasakaalu loomine ka, nii-öelda ise enda sees ja oma tegemistes, minu mõelest on siin nagu selline märksõna nagu isiklikud piirid ja isiklikud piirid ei ole alati ainult need piirid, mida me kehtestame ainult selle nii-öelda välise maailmaga, et me paneme välise maailmaga mingid piirid, mis on meil okei, mis mitte. Et need on ka meie enda nagu piirid, et kuidas me ise endasse suhtume või mida me lubame ja ei luba endal teha ja kus me oma prioriteete nagu jagame. Et selline enese piitsutamine, kui sellest rääkida võibolla nagu sinna juurde ka, et kui sul on mingid unistused, siis sa nagu hästi palju näed vaeva, et sinna jõuda või et siin võibolla on hea enda käest nagu küsida, et aru saada, et mis on see põhjus, miks sa seda teed, et kui sulle tundub, et sa piitsutad ennast ja kuidagi nagu tegelikult see kahjustab sind, et see tuleb ringiga sulle halvasti tagasi, kuigi sa teed õiget asja, et siis aru saada, et kui sa jõuad selle põhjuseni, et miks sa nagu seda teed, et miks sa tasakaalus nagu väljas oled, et sa teed nagu õiget asja, aga et seda tasakaalu justkui ei ole,
et siis aru saada, et mis on need põhjused, et kas on mingi tunnustamisvajadus, on väga tihti inimestel on tunnustamisvajadus on ja et miks nad nii palgatööl kui ka väljaspool palgatööd mingi oma asja tehes, miks nad nagu piitsutavad ennast ja võivad ka läbi põleda, on see, et meil on, me tahame seda väljaspoolt seda positiivset peeglit kogu aeg endale saada. Ja see on, põhjus on selles, et jällegi selline klišeelik väljend on see enesarmastus, et kui sa juba ennast nii-öelda selle sügaval tasandil aksepteerid, siis see nagu, siis sul ei teki seda vajadust pidevalt väljast poolt seda tunnustust saada, aga sinna jõudmine on väga, väga raske ja see ei ole eesmärk oma ette, et ma nüüd omas mullis elan ja mind juhid üldse, mida teised arvavad. Aga see tasakaalu loomine on nagu tähtis, et ikkagi tuleks nagu vaadata selle sisse, et ma olen hea isegi siis, kui ma ei tee mitte midagi ja sina oled hea isegi siis, kui sa need podcaste ei teed ja sa oled piisavalt hea ka siis, kui sa mingid uusi suundi ei võtta, et tulebki nagu, kui sa suudad nagu seda tunnet nii-öelda endas nagu jätta, et ma olen ka siis piisavalt hea, kui ma ei tee tohutud eneseteostust ja mul ei ole veel peret või veel midagi, et see on tegelikult väga hea baas, kus seda tasakaalu luua, sest et siis sa hakkad õiged valikud tegema enda jaoks. Et siis sa hakkad need valikud tegema nii, et sul need piirid on paigas ja on paigas ka kõik need valdkonnad, et kuhu, kui palju sa mida nagu panustad. Aga kui seda nagu baasi ja seda fundamenti ei ole, et siis on see kohe nagu mingi tegevust läheb nagu natukene kreeni ja paigast ära ja sa kohe tunnetad, et seda tasakaalu ei ole ja sa üritad leida midagi jällegi väljast poolt. Et siis see baas ja enese nagu selline ise enda tunnustamine ja enese armastus, kui klišeelikult see ka ei võlaks on ja aga ikkagi see baas on nagu tähtis ja selle peale saab hakata üles ehitama seda, mis on sinu jaoks nagu tähtis ja siis ei toimu võibolla nii palju ka seda enese piitsutamist. Mm-hmm. Et kui need baas ja piirid on paigas. Aga jah, meil on tulnud kolm küsimust koha juurde siia, et ma võtan need koha ette. Ma panen siia chati kõigile praegu otse viite SoundCloudi keskkonda, kus on siis see sama saade leitav kõikide 7 platformides ka, aga siis Natalia viimane saade, mis ilmus siin 2 päeva tagasi, et kui see läbi saab, siis mille iganes, kas homme täna üle oma nädala pärast mine kuula, et üle 2 tunni räägime mitte ainult peegeldusest, vaid räägime tegelikult ka väärtustest ja sellises mõttes nagu Natalia pärusmas, mis on siis karjääri nõustamine ja ütleme palgatöölisena või ettevõtjana ka enda nagu väike eneseteostus ja rõõmsa elu elamine, et väga hea saade tuli. Ja esine küsimus, mis kõlab siis selliselt on see, et kui neid peegleid saab hetkel liiga palju olema, küsimärk, miks on tekkinud selline olukord? Mm-hmm. Et siis ma saan aru, kui inimese elus tekib üks, et kästi palju peegleid. Et nüüd tekis kohe küsimus, et kas need peeglid on erinevad või need peeglid peegeldavad kõik ühte ja samat teemat. Mm-hmm. Et kui me nagu räägime sellest, et need peeglid on hästi palju ja nad peegeldavad seda ühte ja samat teemat inimesele, siis suure tõenäosusega on midagi, milleks inimene on nagu valmis, et mingi transformatsioon läbi teha, et see nagu läbi hammustada. Eks siis nagu sa, Kris, oled ise ka nagu meie podcastis öelnud ja eelnevalt jutustanud, et üks hetk tuleb see, et sul tuleb igalt poolt mitme nädala jooksul just kui ühte ja samat sõnumit erinevates olukordadest ja erinevatelt inimestelt. Ja see on nagu selline karjuv universumi nagu tähelepanu soov on, et palun märka seda teemat praegu. Et see on ja üldse võibolla siia juurde korra kommenteeriks ka, et kuidas need õppetundid meieni jõuavad, on see, et tegelikult maailm või see elu meie ümber alguses nagu toksib sind hästi vaikselt on ja annab sulle väikseid vihjeid on ja et midagi on paigast ära, tasakaal on ära, et palun tegele sellega ja kui sa ei taha seda kuulda, siis need olukorrad hakkavad nagu paljunema või suureks kasvama ja üks hetk, kui sa ikka ei taha mitte midagi kuulda, siis lihtsalt keeb paukuskel, et siis sa lihtsalt pead seda märkama. Aga kui sa nagu tahad nagu teadlik olla ja ei taha liiga palju raskusi oma ellu, siis mina nagu soovitan märgata ka need väiksed vihjeid. Ehk siis kui juba need
peegleid koguneb juba väga palju sinu ümber, siis mõistlik on hakata nagu neid kuulama, et või seda teemat enda sees hakkama nagu lahendama, mitte oodata, et mis nüüd saab või kuidas see nagu ära laheneb. Aga see tähendab ka seda, kas me võime ka siin kohal siis turgutavalt, innustavalt, inimesi inspireerivalt öelda, et siis kui sul on selline pidev pendlit, mitte pendlit, vaid nende samade peeglite nii-öelda siis nagu pommitamine, mis on kõik ühte samasse valdkonda, sul on lõpus hakkab tekima tunne, et on kõik ühte samasse kohta, et siis märk sellest, et sa oled nagu millelegi lähedab või et sa oled valmis just kui nagu tegelema sellega. Ja just, et kindlasti, et sest see meie valmiduse aste on ka nagu hästi erinev teemadega, et mingi hetk me ei ole valmis ja siis ei tule ka neid peegleid ja noh, et ei ole see õige aeg sellega tegelemiseks. Aga kui neid tuleb, siis positiivne on juba see, et sa oled juba valmis selleks. Okei, võtame järgmise. Minu jaoks on see peeglist arusaamine keeruline ikka veel. Ma olen seda nüüd viimased pool aastat kuulanud. Andrus vanakaudu, Hicks minu kaudu, aga ma tunnen, et ma ei haara selles kontseptsioonis kinni oma igapäevases elus. Kuidas sellele läheneda? Ehk siis, et mis asi see peegel ikkagi on? Ja, et alguses võibki päris keeruline olla, et võib-olla siin kohal, jah. Ma toon ühe näite, et mis võib-olla ei ole nagu päris see, mis võib-olla sa mõtled, kes selle küsimuse küsis, aga näiteks mina sain mingi hetk aru nooremana sellest, ma küll ei suuda sulle täna öelda, mida see tähendas minu jaoks, võib-olla tähendas aksepteerimist või lahti laskmist, aga ma mõissin mingi hetk, mida hakkas häirima väga see, kui inimesed tegid kas suitsu või õid alkoholi. Ja mind jubedalt häirisse ja käivitas ja asi ei olnud selles, et probleem oleks nendes inimestes, sest nemad seda tehes, neid tegevusi tehes, nendel oli hea olla, no nautisid täielikult seda, mida tegid. Mind häiris, see järelikult asi oli minus ja see näitas mulle, mida ma tänaseks saan aru, näitas mulle tol hetkel väga tugevalt tegelikult läbi tervisevalkkonna seda, et ma ei ole enda jaoks piisavalt tervislik. Mul on mingisugune tervislikuse staadium saavutatud, aga see tegelik potentsiaal, kuhu ma tegelikult päriselt soovin nagu liikuda, oli palju suurem, palju mahukam, palju sügavam ja see ilmselt näitasin mulle tol hetkel ja ma täna arvan niimoodi, võibolla see midagi muud, aga see on see, kus mina seda tõlgendan enda jaoks, et mul tegelikult oli oluline teha järgmine samm enda tervislikus arengus veel paremasse staadiumisse, millegi suunas, mis tegeb mind nii öelda, siin taga kuklas kuskil kraapis või südamis nii öelda päriselt oli soov ja see suitsetamine ja alkoholi tarvimine lihtsalt oli näide sellest, et inimesed ei austa ennast järelikult me ei austa ka enda tervist veel täna piisavalt selles kontseptsioonis. Ja et ma praegu endalt tekis ka see mõte läbi näite võibolla vastata, et sellele, et kõige lihtsam võib olla noh, nende peegeldus maailmas alustadigi selliste pigem nagu suurtamate olukordadega või noh, mingite noh, mitte igat emotsiooni nagu analüüsida või seda, mida keegi teine ütles, et pigem nagu seda nagu konteksti võtta, sest et näiteks noh, mul on selline kogemus olnud, et nagu palgatöö kontekstis mul on olnud mingitel hetkedel tunne, et mind ei kuulata seal või noh, mul on mingid ettepanekud ja mul on kogu aeg selline tunne, et kas nad ei lähe läbi või inimesed nagu ei kuula mind ja ei tunnusta piisavalt. Ja siis tegelikult ma jõudsingi selleni, et kui see nagu kordus mingites olukordades ja võibolla kahe erineva tööandja juures, siis ma nagu tegelikult sain aru, et ma ei tunnusta ise ennast piisavalt ja ma ei väärtusta ise mingisuguseid oma selliseid omadusi, mida ma võiksin hoopis kuskil mujal rakendada. Ehk siis kui see kordub kuskil või noh, suhetes näiteks samamoodi, et tegelikult need halvad suhted, mis meie teele võibolla satuvad, kellel on nagu sellised halvad suhete kogemused on olemas, et suures kontekstis kui võtta, siis mis see põhjus on, miks need suhted sinu teele satuvad, mis sind õnnelikuks ei tee. Ja ongi küsimus, et kas sa ise väärtustad ennast, kas sa ise armastad ennast või sa proovid lihtsalt meele järgi olla. Ja sellised nagu suured teemad võib-olla nagu aitavad paremini nende peeglitega nagu algust teha, et ei tasugi koha iga inimese nii-öelda sõna ja tegu nagu analüüsida, et kuidas see mulle mõjus, et pigem vaadata mingid suuri valdkondi ja vaadata, et kas nad korduvad su elus kuidagi moodi
ja mis see sinu enda kohta ütleb, et ehk siis mida see olukord ütleb sinu enda kohta. Mm-hmm. Okei, okay, siis järgmine kaks tükki jäänud. Alati kui paha meeles või riivatuna midagi kirjutada, siis tuleks mõelda, et mida see loob. Kas ma tahan, et see läheks vaidlemiseks või enda seisukoha peale surumiseks või jätan pigem kirjutamata ja mõtlen hetkeks, miks see mind ärritas. Valiku koht, kas lähen egomängu või valin arengu maailma. Ja okei, see ei olnud küsimus, et see oli pigem nagu selline mõtteline kaasa mõtlemine, et jah, ma olen nõus, et mingis mahus tasub mõelda, kuidas sa millessegi panustad, et sealt kas tuleb see õigustamise, süüdistamise mäng, mis on hästi levinud või siis sa jääd endale kindlaks ja ei lasku sellesse tasandisse, kus tegelikult mingit tulemust ei tule. Jah, võibolla ma siin kohal kommenteeriks seda praegust üldse olukorda, mis meil ühiskonnas ja maailmas toimub, et mida ma olen nagu ise kogenud, et kui mingid olukorrad tekitavad sellist nagu paha emotsiooni, siis sa tahad nagu need enda seest välja saada, sa tahad nagu neid jagada, et ja võibolla ka siin kohal on alati nagu hea mõelda, et mida ma sellega loon, kas ma loon selle viha tunnet, et inimesed nagu hakkavad ka kaasa mõtlema ja ka vihastavad ja tekib see paha tunne või ma proovin aru saada, et miks ma nagu kardan midagi või miks mul selline emotsioon tekib ja proovin pigem nagu ennast analüüsida sellega tegeleda, kui lihtsalt nagu kogu aeg välja poole anda seda halba emotsiooni enda seest. Üks suur küsimus tuli juurde. See suur küsimus jääb viimaseks küsimuseks, ma arvan, praegu vaatame, kus me jõuame. Lühik küsimus, kuidas õppida end armastama? Mina mm-hmm. siin vastata ei oska, sest mul on sellega enda probleeme ka. Mina vastaks nagu küll hästi lühidalt ja lihtsalt, aga kõik algab sellest minu mõelest, et sa aksepteerid absoluutselt kõike, mis sinuga kaasas käib. Jällegi enne seda, kui sa otsustad, et sa pead midagi enda juures muutma, midagi teistmoodi tegema, olema kuidagi teistmoodi, elama teistsugust elu. Et kõigepealt sa ütled, et see on täiesti okei, et ma lähen närvi ja see on täiesti okei, et ma ei oska suhteid luua ja see on täiesti okei, et mu töö on praegu, noh, ei ole see, mis mid nagu rõõmustab. Ja siis see hetke olukorra ja enda aksepteerimine, et see on okei, et see on mingil põhjusel. Ma tulin siia ja olen selline, nagu ma olen. Et see nagu tegelikult vabastab hästi palju, et minu mõelest osad inimesed proovivadki hästi kiiresti ruttu midagi hakata enda siis nagu parandama kogu aeg. Aga just see aksepteerimise moment nagu jääb ära, et see on okei, et see praegu nii on. Ja kohe sul tekib nagu rahu selle teemaga mingiks hetkeks. See ei tähenda seda, et sa ei peaks sellega tegelema või sa ei hakka sellega tegelema üks hetk. Aga just selle olukorra ja iseenda aksepteerimine täpselt sellisena nagu sa oled, et võibolla selline ka lühikesele küsimusele lühem vastus on ju tegelikult see teema on hästi suur, aga jah, et kõik algab sellest, et sa ütled, et see kõik on okei. Okay. Aga siis tegi küsimus mul juurde, et kas see aksepteerimise otsus peab, noh, ma võin ju mõistusest endale öelda, ma aksepteerin, et ma olen see, aga tegelikult sisimas ei suuda ma seda teha. Et see on nagu natuke erinevad dünaamikad ka võibolla. Ja kindlasti, et üks asja on see, et mõistuse tasand siin kohal nagu ei toimi. Et just see, et... Jah, siin kohal tuleb, mul lihtsalt tulevad märksõnad, on ju, et võibolla kuulajad saavad pärast natukene uurida nende kohta, mis puudutab oma varjulapse aksepteerimist, on ju. Et see varjulaps on tavaliselt see meie sees, kes nutab ja on õnnetu ja keda tähele ei panda. Et kui me võtame ise täiskasvanud rolli ja suudame selle varjulapse nii-öelda maha rahustada ja lohutada, siis sealt algab ka see eneseaksepteerimine mitte mõistuse tasandil, vaid sellise südame tasandil. Et selle kohta võib täitsa juurde nii-öelda googeldada, et päikese laps ja varjulaps meie sees, et see varjulaps oma tunnetega vajab ka seda, et keegi kuulaks ära ja ütleks, et see on okei, et sa niimoodi tunned. Ja kui sa ütled ise endale ka, et see on okei, et ma niimoodi tunnen, et kas või see läbi emotsiooni ja tunde aksepteerimise. See on okei, et ma niimoodi tunnen. Et siis te juba nii-öelda lähed rohkem südamesse, peas südamesse. Ja võtan viimase küsimuse. Enesevälendusoskus, kuidas anda
oma mõtteid kõige paremini edasi, nii et teised sellest ka aru saaksid, mida tegelikult öelda tahad ja sina sellised mõistaksid. Mida see tähendab ja kust see tuleb, et inimesed mõistavad sind esialgselt valesti ja pead tihti seletama lahti, mis tegelikult öelda tahtsid. Ja kas seda saab kuidagi harjutada ja kuidas kui saab? Ehk siis eneseväljendusoskus, et ma saan aru, et inimesel on küsimus, et kuidas ennast paremini nagu väljendada, nii-öelda väljendada, et teised inimesed, noh, et need olukorrad tekivad, et sa nagu väljendad ennast, aga teine inimene saab, ei, saab teistmoodi aru. Ei, no, saab teistmoodi aru. Et no, see on selline nagu suhtlemisoskuse küsimus, et osadel tuleb see hästi loomulikult, et ja osad peavad seda, noh, täitsa harjutama, ütleme niimoodi, et täitsa teadlikult harjutama. Et minu mõelest siin on selline nagu märksõna, et kui see tuleb loomulikult, siis tavaliselt need inimesed suudavad empaatiliselt nagu tajuda ka teist inimest, et mis olukorras ta on sellel hetkel ja kuidas talle läheneda või mis sõnu temaga kasutada. Et aga see ei pruugi kõikidel nii välja arenenud olla see nagu empaatiatunnetus ja ka see on täiesti okei, me oleme kõik erinevad. Et sellisel juhul on olemas täiesti erinevad sellised raamatud ja kirjandus, aga see põhimõte on see, et kui sa nagu väljendad ennast, siis sa ei lähtu mitte ainult sellest, et ma tahan midagi öelda ja ma ütlen nii, nagu mina seda ütlen, et kui su eesmärk on ikkagi ennast arusaadavaks teha teistele inimestele ja see ei tule nagu ise enesest, siis peaks nagu proovima vaadata seda olukorda selle teise inimese nagu vaatevinklist või võibolla kui need olukordi on juba päris palju tekinud, et siis aru saama, et mis see on, millest inimesed siis aru ei saa. Et ja ehk siis õppida seda olukorda nägema läbi teise inimese ja siis korrigeerima vastavalt oma mingisugust väljendusviisi või väljendusoskust. Et sest et see võib olla, ma ütlen, puhtalt selline suhtlemisoskuse kunst, et see ei pruugi isegi inimese endaga seotud olla, seal võib olla veel üks selline blokeering, mida ma olen ka kohati tähele pannud, on see, et kui inimesel on endal hästi suur ärevus või hirm suhelda nii-öelda välismaailmaga, siis tal on peas hästi toredad mõtted ja hästi palju vägevaid mõtteid, aga see, mis tal nagu suust välja tuleb, et nii-öelda, kuidas ta ennast nagu väljendab, et need on sellised pudrud ja kapsad ja inimesed ei saa aru ja ta on selline natukene konarlik võibolla, et sellisel juhul on hea just selle ärevuse ja hirmuga suhtlemise ees nagu enda sees tegeleda. Ehk siis nagu seal on kaks suunda jah, et kas on puhtalt selline, et sul ei ole seda nagu oskust nagu millegi pärast nagu hetkel, et siis sa saad läbi võibolla mingi kirjanduse ja raamatute vaadata, et mis, kuidas nagu lähendada inimestele või ikkagi seal taga on mingi ärevus ja hirm on ju, mis lihtsalt blokeerib su selle aju ja keele vaistu nagu oma vahel ära ja sa ei saa väljendada need mõtteid, mida sa tegelikult mõtled sellel hetkel. Mina siia panen oma poolt lõpetuseks praktilise sammu, kui sa lähed kriskala.com, kalkriips teenused või siis valitselt menüüs teenused, siis ma täna teen mõne inimesega juba regulaarselt, aga pigem on olnud rohkem uus inimesi, pakun podcastimise sellist võimalust ja podcastimise juures, mida ma näen, minu puhul on see saa, mis nad täle rääkis, just minu puhul on enese väljendus hästi loomulik ja see sõna selgus ja diktsioon ja kõik see asi on tunnud väga lihtsalt loomupäraselt, aga ma olen sellega tänu podcastimisele teinud ka kõvasti tööd alateadlikult ja teadlikult, mis on teinud selle asja veel paremaks ja veel lihtsamaks, veel selgemaks, veel arusaadavamaks ja veel kompaktsemaks. Ja ma näen, et podcastimine on üks viis, kuidas õppida päriselt enda enese väljendust parandama, seda kasvatama ja saama endast teadlikuks just läbi selle, kui sa kuuled, kuidas sa päriselt räägid nendesse klappidesse otse vahetult, mitte pärast järekuulates ja samuti ka pärast järekuulates on see, mis annab nagu lisavunki juurde, aga kui see on huvi, siis mul on selline asi olemas, seal on küll oma hind, mitte midagi hullu, aga kui see on huvi, siis kirjuta saame õpetada sind või harjutada sind natuke enese väljenduse mõttes paremaks muutuma. Ja ühtlasi, Natalia, sul on ka väike kursus valmis saanud, tee väike sükke nagu müügi pitch ka siia ja siis saamegi siin purki panna ja koju minna. Jaa, aitäh, et sa meelde tuletasid, et tõesti, et siin mõni päev tagasi sai mul valmis
sellise karjääri nõustamise e-kursus, et see eesmärk on see, et need inimesed, kes praegu tööalaselt ei tee seda tööd, mida nad armastavad ja nad tunnevad, et midagi on kuskil veel, aga nad ei tea, mis see neile võiks sobida või tahavad hoopis nagu eneseteostuse suuna valida, et seal on 12 väga praktilist harjutust, mida me holistilise karjääri nõustamise protsessis nagu läbi teeme. Ja inimene saab ise individuaalselt kodus need harjutused läbi teha, seal on nii-öelda video juhised olemas ja sul on nagu kuni 2 kuud aega tegelikult need harjutusi teha ja sellist süvaanalüüsi enda poolt teha, et kes sa oled, mida sa tegelikult elus tahad ja kuidas sinna tegelikult ka jõuda. Eks siis see kursus lõpeb ka sellise põhjaliku tegevusplaaniga, et eks mis on need sammud, mida sa saad hakata astuma, mis on ka väga tähtis. Et sammedasi.ee lehel sa leiad selle kursuse, seal sa saad rohkem lisainfot selle kohta ja seal saad ka kursusega liituda. Ma panin siia chatti kõigile, kes soovib, panin selle esimese teadliku vaatleja praktika, mis siis aitab sul läbi minu, koos minuga eneseväljendust natuke parandada ja kohe arvuti siin ei tee mu koostööd hästi, panen siia ka viite chatti, kuidas Natalia lehele minna. On see link ja ühtlasi viimane link on meil sooduskood Natalia kehtib täna veel ka, et kes veel ei tea, siis järgmise 72 tundi miljoni koduleheküljelt on võimalik endale soetada raamatuid miinus 25% odavamalt ja selle nimistu leiate sealt, et kirjutage sooduskoodis Natalia, suure või väikse algustähega pole tegelikult vahet, siis kood nagu nii aktiveerub, nii et see on siis väike sükke kingitus ja egas midagi. Ma tänan sind, Natalia, selle aja eest 2 minutit üle läinud, pole hullu. Aitäh sulle ja aitäh ka sulle, et sa meid siin vaatasid ja loodan, et oli siin piisab palju väärtust. Järjekuulumine on tulemas siis järgmise nädala jooksul või järgmise poolende nädala jooksul üles avalikult igale poole. Ja sinuga kohtume juba järgmises webinaris, mis on 5. detsembril laupäevase päeval kell 6, kus on hüpnoterapeut väga paljude poolt armastanud hüpnoterapeut Ants Rootslane, kellega siis selle sarjaga lõpetame. Nii et minu poolt aitäh ja head aega. Aitäh minu poolt ka.